við byrjum árið 2016 þá ákvaðum við að prófa að fara í svona verkefni með landvernd þar sem við varum að prófa að hinar ýmsu landgræðslu aðferðir á litlu svæði og þegar við komum alltaf þarna á vorin sáum við að svæðinu var að fara að hraka rosalega mikið þannig að við ákvaðum við þyrftum að fara í harðari aðgerðir og fengum til liðs við okkur menn úr skógræktinni sem að hjálpi okkur að skipuleggja. Árið 2019 þá fórum við sérst í samstarfi grunnskólan hérna á Laugarvatni og það að hjálpast svolítið að. Því að vorin svolítið erfitt fyrir mennskælinga, svona í maí er þetta svona annað tími fyrir mennskælinga, þannig að við fengum sérst grunnskólakrakka til að fara á vorin og þau planta á svona og svo tökum við svæðið út á haustin og vinnum með það, mælum gróðurþekju og söfnum gögnum þetta og sjáum hvað er að ganga vel og ekki. Langimelur er hérna bara rétt fyrir ofan. Þetta er hálfpartinn svæði innan landgræðslugirðingar og hálfpartinn fyrir utan. Og við höfum bara hingað til verið að vinna fyrir innan girðinguna. Kannski svolítið að reyna að fá þá þær plöntur til þess að svona renna yfir. En planið er sem sagt að taka allan melinn og vonandi getum við fengið að færa þessa girðingu. En annars verðum við bara að vinna þetta með kindum. Við vorum hérna að planta birkitrjám og síðan vorum við að dreifa áburð yfir allt og fræjum. Það er bara mjög gaman að hafa gert þetta. Þetta er mikið vegt og það er svo, það veist, fá svona tré á Íslandi svo við getum andað og fyrir svona bara til að gera heiminn betri. Ég er bara mjög stolt af þessu. Og kom mér mikið óvart því að þetta er ekki eitthvað svona sem við heldum að væri eitthvað merkilegt verkefni. Við erum bara að fara og græða upp og hafa gaman. Þannig að við erum mjög stolt af því að fá þessi velvild.